oyunumuza tombala oynuyoruz. Sorularımız bu şekilde. Hazır mıyız? Evet. Soruyu çekiyorum o zaman. Evet. Soruyu açamadım. Sorumuz rakamları farklı 7 basamaklı en küçük doğal sayı. Cevabı kartlarında olan kimler? Rakamları farklı 7 basamaklı en küçük doğal sayı. Kimlerde var? Bakın. Güzel. O zaman sana bir tane pul. Size de bir tane pul. Size bir tane pul. Güzel.